يا ضياء الشمس مهلا لتدعنا للغروب لتنير الدرب إنا لرشاد سنعود. يا ضياء الشمس مهلا لتدعنا للغروب لتنير الدرب إنا لرشاد سنعود. لتدعنا للدجى لها سنعود. نوري شمس إباء من سناك المستفيض. Bilal radijallahu an go zedve go vleče po Mekka. Sol mu stava je na njegovi rani, kamen na njegovi gradi, a nivo pustina, ne. Mu veleše reči samo Umej ibn Halef, jedan zbor, halas te kurtu. Ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Jedan jedinstven. La ilaha, illa ilaha, illa ilaha. Mu rekla Bilal, što te natjera da izdaš? Reče Bilal, presmeta горчината на казната и лезето на иманот. Лезето на иманот го покринува и не беше кај.